Am. Iyatu ki lalenna haddese'na Nabitta, Bapak Ibu, aga naseng iyanaritu Nabitta. "Inna min khiyarikum ahsanakum akhlaqa." Iyatu tau kaminang makessingnge akkifallawangetta tu mennang, iyanaritu tau kaminang makessingnge ampena. Jaji, iyatu tau kaminang makessingnge, Bapak Ibu, tennia makkeda tau kaminang sogi'e. Nasaba aga tona asenna sogi tauwe tapi maja ampena. Gangkanna asogirenna natiwi mancaji kasombongan. Tennia to makkeda iyatu kaminang makessingnge akki idi tu mennang, iyanaritu tau kaminang cantik'e. Nasaba biasa engka iyanaritu tau tongessa cantik, tapi liwe to capilana timunna. Mesa engka koe bapak-bapak makkeda, "Nala deceng Ustaz, iyatu tau hau, takkala nengkalinga beneku, apa engka tongo hatu makkunrai namo matinro mannenna to." Tapi alhamdulillah, makessing maneng koe. Tapi iyatu Nabitta, Bapak Ibu, memang liwe kessinna. Gangkanna engka nengka seddi wettu, Bapak Ibu, itanai iyanaritu benena Nabitta itellae Siti Aisyah. Makkutanai sahaba'e, aga naseng akki Siti Aisyah? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati Bapak Kepala Kantor Urusan Agama yang sempat hadir pada malam ini atau yang mewakili beliau. Yang saya hormati Bapak Babinsa yang sempat hadir pada malam ini. Yang saya hormati Bapak Lurah yang sempat hadir pada malam ini. Yang saya hormati Bapak Camat atau yang mewakili beliau yang sempat hadir pada malam ini. Yang saya hormati tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pendidik, tokoh wanita yang sempat hadir pada malam ini. Yang saya hormati semua bapak-bapak dan ibu-ibu yang sempat hadir. Tennapodo Bapak Ibu, ri engkata hadere iye wennie, mancaji saba nassabari pada idolongeng syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yaumil akhir ila akhir ayah wa surah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ibu, alhamdulillah. Iyatu saisanna padatta rupa tau. Narekko itanai, makkeda tegae sikira-kira tapitte, engka iyanaritu wija-wijatta, tapi de' tasogi. Engkaki sogi, tallangga-langga, tapi de'gaga wijatta. Maka saya yakin dan percaya, Engka mua kapang pittei makkeda taroni ge gaga anakku, yang penting sogi mokka, tapi lebbi megami kapang makkeda taroni de usogi tallangga-langga akko engka mua wijakku. Betul? Karena iyatu yasengnge wija-wija, Bapak Ibu, adalah salah satu harta yang paling berharga. Aga bottinna, Pak? Makkeda iyatu sitongeng-tongenna seddie anak-anak adalah harta yang paling berharga. Biasa lanre engka tau maitta de' nasiruntu iyanaritu keluargana, iyarega anggotana. Anggaplah misalnya, engkai pole massompe akki Kalimantan. Nappasi siruntu iyanaritu anggotana. Aga maderri langsung nakkutanang anggotae, "Eh, siagani tu wija? Siagani tu anakta?" De' to tu kapang gaga tau pura makkutana makkedai siagani tu otota. Ero? Tapi ingat Bapak Ibu. Ibu, tongessa makkeda yang namanya anak-anak itu adalah harta yang sangat berharga. Tapi biasa kasi engka tomatoa, engkai iyanaritu tetti wai matanna, engkai iyatu maderri messababua gara-gara anakna paterri-terri. Ibu, kira-kira, Bu, tegae talebbireng? Idi napaterri wijatta, tapi idi paterriwi. Iyarega idi paterriwi. Iya tega. Kadangkala kan engka, aga senna, tomatoa, samanna iyanaritu macai akkilakkainna, ibu-ibu maderri engka macai kilakkainna, narekko iyaro lakkainna nabarasai anakna. Biasa kan engka ibu-ibu, boe, newa tongeng mallotteng, bahkan maderri engka tau mallabine, engka mani anakna namappangewang lanre. Magai? Nasaba engka ceddi bapa macai narekko sakke kedona anakna, tapi engka to tu maderri ibu-ibu, tapi detto gaga ibu-ibu koe he, koromi mabela. Aga naseng? "Oi, aja mu calle anakku." Samanna melo maneng naturusi aga napuelo iyanaritu anakna. Padahal ingat Bapak Ibu, de' to tu nasala sebenarna iyaro lakkaitta, narekko salai anakta, nananoko, bahkan kadangkala nacalla anakta, nasaba adecengenna moto. Lebbiremmi ipaterri ananae nasaba melo ipattuju daripada maloppopi matu idi napaterri nasaba engkaki turusi manengi elona. Betul? Bahkan yang paling parah, narekko engka anak-anak, nenena parakaiwi. Nasaba biasa tongeng tu engka nenek-nenek, namo sala ohona, napodattoi tu matoanna. Magai mupeddiri oppoku. Ae, bahkan kadangkala engka nenek nalebbireng mani kapang oppona daripada anakna. Aro? Bahkan engka seddi curita, tennapodo de' to nacocok, iyarega de' to natongeng. Magai? Makkedai oppona, "Nenek, de' umelo jokka massikola." "Magai, Nak?" "Maja lanre gurukku. Napojiki nacalla." Aga naseng nenek, "Iyo pale, Nak, aja mujokka. Iya metto iyaro gurummu laja sipa." Bae, tappa nakkada-kadai mani gurunna, de' to nakkutana yolo makkeda maga memengngi namaja gurummu. Ternyata anakna metto, oppona iyantu sala-sala. Nappa iyanaritu yaleng tugas akki gurunna macaini. Akko de' tamelo iyanaritu yaleng tugas ada memeng natamassikola. Akko de' tamelo ipangngajaringeng oppota, idi tona passikolai. Apa engka memeng hatu tomatoa nenek-nenek macai ko inokokengngi anakna oppona. Tapi alhamdulillah, iyaro tau e koe he akkisawitto de to gaga makkorombo. Wih, masya Allah. Alhamdulillah. Tala'al badru alaina min saniyatil wada'. Wajaba syukru madal. Alhamdulillah, wih, masya Allah. Sumange'na je sedding Bapak Ibu di, narekko engka kianaritu massalawa'ki Nabitta, engka kianaritu maddeppu-deppungekki masiji'e, samanna sedding yallupai maneng inrengnge ku pura waja. Tapi, Ibu, Ibu, iyaro biasa ko to mammauli akki kampotta, tassiaga menne napoji? Tassijang? 2 jang? Baik. Aja yolo. Wita yolo jang. Oh iya. Kamma kokkoe naliwenni sitengana asera, berarti engkana 10 menne. Nasaba perjalanakku pole Sengkang 2 jam setengah. Sala-salai kapa, Bu, narekko lebbi maittaka ko lalengnge daripada ceramaku. Ha, jaji nasaba engka millau onna 2 jang, taro tette 2 pi pale ifaffisaui. Ade, aja mota massimang yolo, engka ammana tappa makkeda, tarona pale massimang yolo, iya Ustaz. Intinya adalah, akko iya pribadiku Bapak Ibu, akka assala cauni wita yaro tauwe, upappiso toni tu, nasaba matanrang moto tu ko cauni tauwe, maderi mappakatelluni timunna. Hadirin yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke, tarru pale wattamai iyanaritu inti ceramah pada malam ini. Jaji iyatu onna deppa wattamai Bapak Ibu. Oh, tasengammani makkeda macceramah na onna deppa tu. Ah, nappa iyaro pengantar. Iyatu kilalenna haddese'na Nabitta Bapak Ibu, aga naseng iyanaritu Nabitta. Inna min khiyarikum ahsanakum akhlaqa. Iyatu tau kaminang makessingnge akkifallawangetta tu mennang, iyanaritu tau kaminang makessingnge ampena. Jaji iyatu tau kaminang makessingnge Bapak Ibu, tennia makkeda tau kaminang sogi'e. Nasaba agatona asenna sogi tauwe tapi maja ampena. Ah, gangkanna asogirenna natiwi mancaji kesombongan. Tennia to makkeda iyatu kaminang makessingnge akki idi tu mennang, iyanaritu tau kaminang cantik'e. Nasaba biasa engka iyanaritu tau tongessa cantik tapi liwe to capilana timunna. Mesa engka koe bapak-bapak makkeda, "Nala deceng Ustaz iyatu tau hau, takkala nengkalinga beneku, apa engka tongo hatu makkunrai namo matinro mannenna to." Tapi alhamdulillah, makessing maneng koe. Ah. Tapi iyatu Nabitta Bapak Ibu memang liwe kessinna. Gangkanna engka nengka seddi wettu Bapak Ibu, itanai iyanaritu benena Nabitta itellae Siti Aisyah. Makkutanai sahaba'e, aga naseng akki Siti Aisyah, "Eh, Aisyah, maga metto iyaro ampena Nabitta?" Aga naseng pa iyanaritu Aisyah itanai makkeda maga ampena Nabitta? Iyatu naseng ampena Nabitta, ka'anna khuluquhul Qur'an. Pada tu naseng iyanaritu akorangnge. Jaji iyatu Nabitta naseng benena pada iyatu akorangnge. Jaji maga mettoni iyaro sebenarna kessinna Bapak Ibu. Nah, siapa tahu engka iyatu mappikkiriki lalenna atinna makkeda, "Jaji Ustaz, iyaro Nabitta de' mettona gaga benci ga? Nasaba liwe'ni kessinna ampena." Ternyata Bapak Ibu, menurut sejarah, mega mopa iyanaritu benciwi Nabitta. Aga bottinna? Berulang-ulang kali terjadi perang pada zaman Rasulullah. Salah satu target kafir Quraisy iyanaritu melo nauno Nabitta. Berarti ibencini tu Nabitta na melo iuno. Jaji akkueni weddikki mala aggurung Bapak Ibu, makkeda namototu maga kessitta, tidak mungkin makkeda de tongeng nagaga benciki. Ibu, Ibu, makanya Bu, ajja mua tamessa babua, narekko engka majajja ati akki idi, itu bukan berarti Anda tidak baik. Nasaba nayakia makkomettoni ero konsepna linoe, tidak mungkin napoji manekki tauwe. Betul? Ibu, Ibu, ajja'na je tamabela mappikkiri. Narekko engka iyanaritu tau manontong paggolo, nah, uranai biasa. Biasa lanreka iya herang. Aga naseng saisa ponontong paggolo'e? Dongo'na naseng iyaro. Nomor punggung 8. Magi sende naoporo'i akki nomor punggung 10. Seandainya naoporo'i, tamani. Padahal belum tentu narekko alena maggolo naulle moto mangngoporo. Aro, ite garehe. Maccalanre tu tauwe mabbicara narekko lo bawang manguja. Maccalanre tu tauwe saisa, najello tauwe makkeda japa iyaro. Padahal belum tentu alena lebih makessing. Betul? Makanya, iyatona tu, Pak, namakkeda anre gurutta, ajja lalo tapoji kajella-jello. Magai? Coba gare taita pajjello'ta, Bapak Ibu. Akko engka tau tajello, ja'fa iyaro. Ha, to, majjello misalnya. Ja'fa iyaro, siaga lao seddi. Tapi siaga lesu ko idi, seddi, dua, tellu, sala sedde genne eppa. Berarti narekko tauwe maja, lebbi pajata idi. Jaji ajja tuli meloki manguja kamase pada itangnga alewe, iyatona tu gunanna na engka cemming akki bolata, pada tatangnga aleta makkeda engka memeng niga makessing. Jangan sampai tauwe tauja na idi lebbi maja. Jangan sampai tauwe tacurita na lebbi mega mijata. Mau tallala. Tapi makko memenni tu, Bu. Makko memenni tu tauwe saisa. We, ajja najetta mabela, Bapak Ibu. Engkani bawang tauwe mappigau. Coba-cobani narekko engka tau koe merasa makkeda, iya de nengka ka nacurita tauwe, coba-cobani mappigau. Mappabottikki misalnya, massunnaki misalnya, maakikaki misalnya, yakin dan percaya engka natu nacuritakki tauwe. Lebbi si dagitta, maderri engka si mette aga naseng, pekke carana de nalebbi daginna, nanasobbu yawana rusbanna. Aro? Cappu si matu dagingnge nasaba malaboki, aga si naseng, lo to mappigau na de'ga naulle melli, namo daging de to gaga. Pekkogi carana lo genne daginna to, na idi mopa pikkatellu ki lesu bola pikkatellu toki maddokko. Alasanna lesu cemme yolo, padahal engka nana. Alasan yang kedua, lesu gareki bolana nasaba lo inolli lakkainna jokka manre, padahal engka memang nakalena. Soro sikola anakna, jokka sigare nolli anakna, padahal engka sinaona. Nappa alena mato curita tauwe. Detto gaga makkarokko e. Tongamua. Coba gare loka sappai. Matanratu engka tau narekko napura maddokko ko bolana. Maderri tu tappa tellu matanna. Hadirin, insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akkuetoni weddikki mala aggurung, Bapak Ibu, Makkeda, tidak ada manusia yang sempurna di dunia ini. Karena napau metto Nabitta, "Al-insanu fi mahallil khata'i wan nisyan." Manusia itu tidak luput dari kesalahan dan kehilafan. Betul? Alhamdulillah. Selanjutnya, engka nengka seddi wettu, Bapak Ibu, itanai iyanaritu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam akki seddie sahabat. Makkedai seddie sahabat, "E surona Puang Allah Ta'ala, magai waseng iyaro idi engkani iyanaritu maksum?" Aga yaseng maksum, Bapak Ibu? Iyanaritu tau iya dampengeng dosana, iya furallaloe sibawa iya meloe pole. Jaji iyatu Nabitta maksum, iya dampengeng mettoni dosana iya labe'e sibawa engkae melo pole. Makanya makkutana seddi sahabat, aga naseng, "E surona Puang Allah Ta'ala, magai waseng engka mopi matinulu massuppajang, matinulu mappuasa sunnah, padahal mannessani idi tau yaddampengekki?" Aga jawabanna iyanaritu Nabitta, Bapak Ibu? Makkedai Nabitta, "De'ga namakessing naseng narekko engkaka termasuk tau sukkuru." Masya Allah. Jaji iyatu sebenarna, Bapak Ibu, narekko engkaki beribadah termasuk salah satu bentuk kesyukuran kita kepada Allah. Nasaba magai egangenna pappinyameng nalekki Puang Allah Ta'ala. Ebo. Ebo. Tapi aga kajajiang makkokkoe, Bapak Ibu? Mega lanre tau de' nasukkuru ki Puang Allah Ta'ala. Aga passabarenna? Pertama, passabarenna namega tau makkokkoe de' nasukkuru ki Puang Allah Ta'ala, gara-gara iyapa nasengngi wedding sukkuru alena, narekko aga nalolongeng bali bolana, iyatopa nalolongeng. Contoh, engka bali bolana, engka ana'na. Iyaro ana'na bali bolana mendaftar i polisi, takko lolos. Biasa engka tau, nasaba mancaji polisi ana'na bali bolana, iyatopa naseng manyameng nyawana, iyatopa naseng nawedding sukkuru alena, narekko engka ana'na namancaji polisi to pada bali bolana. Padahal ingat, tidak mungkin kamase aga nalolongeng bali bolata, iyato ilolongeng. Tidak mungkin mancaji lurai bali bolata, nalokki mancaji lura to. Nasaba tidak mungkin mancaji lura manekki seddi kampong. Yegeje. Pekkogini kira-kira? Narekko iyaro bali bolata mawatang metto tau lari ana'na, wajar dong wedding mancaji polisi, sementara ana'ta mawatang mi maggattung lamming. Pekke carana wedding mancaji polisi? Tidak mungkin. Ebo. Ebo. Perhatikan kacedde supaya hilang itu rasa iri dan dengki kepada tetangga. Nasaba biasa ko Sengkang, kadangkala engka tau, aga senna, majajja ati ki bali bolana, kue, detto gaga ki pinrang makkuaro. Detto gaga. Tega taunna. De gaga hadere. Oh, de gaga hadere. Coba, coba perhatikan. Ebo. Pura ki ga mita bale? Pura. Serius kah? Ebo. Pura ki ga mita bale? Oke. Idi, pura ki ga mita manu-manu? Pura, pura. Coba perhatikan, coba perhatikan. Aga kelebihanna manu-manu'e sibawa kelebihanna balewe? Kelebihanna balewe, Pak, naulle nange ki lalenna uwaiwe. Iyanitoro kelebihanna alena. Sementara manu-manu, aga kelebihanna? Naulle luttu. Tapi ingat, uppanna iyaro onna balewe, iyatopa nasengngi wedding sukkuru alena. Narekko naulle luttu pada manu-manu'e, maka yakin dan percaya, lettu mate iye balewe tidak mungkin akan bahagia. Magai? Tennia metto iyaro kelebihan iyalengngeki Puang Allah Ta'ala. Makkoto sebalikna, uppanna iyaro manu-manu'e, iyapa naseng wedding sukkuru alena, narekko naulle najiki lalenna wae pada balewe, maka yakin dan percaya sampai kiamat pun datang, tidak mungkin seekor burung akan bahagia, karena itu memang bukan kelebihan yang diberikan oleh Allah. Makkotoni idi yasengnge tau, Pak. Narekko engkaki mancaji petani, ajja'na tamelo to makkeda harus toki mancaji P3K. Harus to mancaji pegawai. Magai? Sukkuru mokki idi mancaji petani. De'to gaga parentaki. Tasengammani tu tauwe mancaji bosi-bosi. Engka tolong gajinna to ri horeng to ri horeng. Tapi makkoto P3K e, pegawai e, sukkuruki nasaba mega mua tau melo mancaji P3K, tapi de' naullei. Aro? Jadi, pada isukkuruki aleta, tapi jangan cemburu dengan apa yang dimiliki orang lain. Engka siki mancaji paddagang, makkios-kios bali bolata, ajjana makkeda, berhasil i bali bolata mancaji pakkios-kios, tappa lo toki mebbu banten, ajja mua, nasaba jekke ammana, tennia tosi koro idi dalletta kamase. YGJ. Manyameng totu narekko inikmati bawang ale. Ibu. Weh, Bu. Ingat, Ibu. Salah satu tujuan kita, salah satu tujuan kita adalah bagaimana supaya kita bisa bahagia. Kebahagiaan itu tidak harus sama dengan apa yang dilakukan oleh orang lain. Mega cara. Pak, de'ga kira-kira tabahagia kamase? Narekko sekali-kali purai massanggara beneta ele'-kele', nappa engka ditatangnga-tangnga beneta. Tappa mette beneta, Pak. Makkeda, "Bapakna, magi ro loli iya tau bene?" Ih, bahagia motoki, apa senna? Tappa mette toni lakkaitta, Ibu. Apa idi metto ju poji, sayang? Masya Allah. Jadi tidak harus, Pak, makkeda agi narasakan tauwe, iya topa harus yola nappa weddikki bahagia. Bahkan, Ibu, Ibu, engkalingaka madeceng, Ibu, supaya engkaki manyameng pappineddinta. Ceddi na contoh bawang. Massalawa'ni tauwe radio ki masiji e narekko labu esso. Assalatu wassalamu alaik ya Rasulullah. Tappa tolli'ni beneta misalnya, Pak. Sayang, naita jokka masigi. Nala motoro'na bapa. Enre ni sayang. Menre toni beneta. Masya Allah. Bukankah itu satu kebahagiaan? Masya Allah. Puraki mappangewang ele-kele lohoro, tappa labu esso sigandeng-gandengki, puraki massumpajangki masiji e, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Pura mabbara sallang, "Assalamualaikum warahmatullah." Eloki lesu bolata, majjama-jama ki olo siwa, taddampengeng, Pak, salaka tu onna. Tappa takaddaoni beneta, Pak. De' manggaga. Betapa bahagianya. Masya Allah. Nah. Mage, taddenne ceddi. Oke. Ero? Masya Allah. Makanya dari itu, ajja'na Bapak Ibu, tamelo cemburuki tauwe. Makkeda engka-engkana nalolongeng tauwe harus toki, aga senna harus to yappunnai? Ndak harus, Bapak Ibu. Mari kita cari kebahagiaan masing-masing. Alhamdulillah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu ala. Sallallahu alaihi. Alhamdulillah. Yang kedua. Nappa tu yang kedua? Na 10 pulo upassadia. Yang kedua. Aga passabarenna makkokkoe, Bapak Ibu? Namega tau de'na sukkuru. Nasaba ternyata narekko irita keadaangnge, kadang engka padatta rupa tau, iya panasengi dalle, narekko dui, narekko waramparang, narekko jabatan. Iye bawang tellue. Ternyata, Bapak Ibu, namotu sebenarnya kesehatan adalah rezeki yang luar biasa sebenarnya. De' tateppe. Coba gare, coba gare. Lokka pancing otakta. Ibu. Perhatikan, perhatikan. Anggaplah iye dui. Tenniapo. Anggaplah. Anggaplah iye dui 100 juta. Ya. Ini bisa saja menjadi milik bapak-bapak dan ibu-ibu. Wedding tappunnai iye dui e, tapi tatukar i ceddi batu matatta. Melo mokki. Aro? Akkoini Bapak Ibu weddikki sadar makkeda ternyata yang namanya uang itu tidak ada nilainya dibandingkan dengan kesehatan. Na yakia aga kajajiang, Bapak Ibu? Kadang saisa padatta rupa tau. Iya mani nasadar makkeda maladde pale yapparelluang yasengnge kesehatan narekko engkani leu akki rumah sakit. Narekko engkani ki rumah sakit, kadangkala aga naseng tau malasae. Wih, bicanna wedding iwaja-waja. Tare iwaja. Aro? Aga pitta malasana? Ri wettutta madisi-disi samanna de' tatalinge. Bahkan kadangkala engka padatta rupa tau. Nappai subu-subu nasalaini bolana. Iya mani nalesuki bolana paimeng tengnga benni mani. Tanpa dia memikirkan kesehatan. Aro? Taddampengekka, Bapak Ibu. Makkeda ammani, sapparenna linoe, Ustaz, cocokni Bapak Ibu, upattongekki sapparenna linoe, tapi talemmotoi istirahat aleta. Jekke amma nakamase, sibukki mappaddeppungeng, mappaddeppungeng, sisenna maddeppungeng si tappa engkani tasalai, sapuri pale'ni. Makanya kadangkala saya katakan, Bapak Ibu, de' marigaga tabbu aleta untuk mappaddeppungeng waramparang, tapi imbangi dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jekke amma nakamase. Berlantai tiga ni bolata, tapi samanna de' nengkaki irita bulu matatta ki masiji'e. Iyaga yaseng tau sogi, taparajangekka dampeng. Engka ammani manynyameng-nyameng ko lino, tapi manrasa-rasaki akki ahera. Engka amma namakkeda, "Tappaliwe' paje ustaz e, niga pale melo siparingngeranna rekko tennia pada idi?" Betul? Iyenaje yang jadi masalah. Kadangkala narekko ipallempurengngi saisa padatta rupa tau, aga naseng, Ajja'na yolli paimeng ero ustaz e. Malempu lanre timunna, napoji massinggung. Nasisenna isinggung lagi, de' mopa naberubah. Pada motoi laona maderrika makkeda, iyatu ustaz e kurang lebbi polisi e. Magai polisi e? Narekko natilangi rakyat e, aga naseng saisa rakyat e, saisa tomi, de'na maneng. Polisi e, apa mani macawe si malleppe tauwe, jaji mattila-tilasi, de'si kapang gaga duina. Padahal tidak mungkin natilakki narekko lengkap agagatta. Magami na engkai massiping polisi e, nasaba jekke ammana, engka otoi innaumi, motoro innaumi, idi moto inonnongi kamase. Makko moto iyanaritu ustaz e, narekko napalettukekki deceng, deceng rialeta tomi tu, nasaba engka tongo je padatta rupa tau aga naseng. Ja'pa iyaro ustaz e, akko iko tu mappigau deceng, iko moto tu lolong, cocok ni silussureng. Niga pale melo siparingerang narekko tennia pada idi. Sedangkan iparingeraki na belum tentu kita linga. Siseng, de' metona tu gaga. Betul? Iya, subhanallah. Bahkan kadangkala engka tu tau to, yolli iki bali bolana, tajokka mammauli akki masjid Al-Buruj, aga naseng, paling tello mi tu musappa. Monri pi tu sebenarna. Akko engka pale ilolongeng, alhamdulillah. Akko de' gaga, de' mancaji masalah, betul? Iya, aja tapermasalahkan nasaba tanja-tanja nana mustas, de' tu gaga tawana. Nasaba nappanna sedding engka maulid de' gaga tello. Maulid ga iya tau Isra Mi'raj? Alhamdulillah. Iya, subhanallah. Yang ketiga. Taro iperri-perri cedde. Apana? Ha, patappulana tu menne. Setelah Bapak Ibu ya, siolokka makkokkoe donatur utama daripada masjid ini, Al-Buruj, yang itu iyaro tappa ufona makkeda tennapodo sehat-sehat kita. Mage Bapak Ibu. Sukkuruki narekko engka tau sogi, namelo mua nangerang iyanaritu agamana Puang Allah Ta'ala. Ibu, kan iyatu sebenarna pura narampe Nabitta ki lalenna haddese'na, aga naseng, "Yatba'ul mayyita thalathatu, fayarji'u itsnani wa yabqa ma'ahu wahidun. Fayarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa amaluhu." Narekko engka iyanatu tau mate, tellu mantara ilao ki kuburu'na. Ceddi keluargana. Jaji narekko iyaro beneta, Pak, mateki misalnya, nantaraki beneta. Iyarega idi mate, Ibu, nantaraki lakkaita, ko tomopi lakkaita. Tapi ingat, fayarji, lemmoto lesu. Namo maga batena kella lakkaita makkeda, "Wih, mate tongeng kasi lakkai." Tapi yakin dan percaya, tidak mungkin namakkeda bapak e, taro napassileng kasi sibawa benekku. Salah cedde, nampai nagala uleng. Tante Korolita janda dua anakna. Engka paling rani, bapak e, makkeda, "Wih, tepa jenna metta makkeda beneta." Ada alasanna sessa bapak-bapak. Majendi, maressa lamro, ko masessa nasu, de' gaga nasu. Nah, yang kedua, aga nantaraki waramparatta. Oto, engka otota, nantaraki loki kuburutta, tapi palingan tau keluargata mittonangi, tennia mittonangi. Nah, aro? Makanya, Pak, narekko engka otota, pake memanni daripada lakkai monri pake pake. Masa ini siap bosi-bosi. Apalah, sisenna mana ni, tole burukeng. Wih, nah, apa tak boleh kan di apa, kata itu maderri tau, magai. Wih, iyaro alasanna nammelli oto, nasaba, wih, kumanu je lokki jokka masiji e mabosi, maressa Allah. Dan yang ketiga, aga mantaraki lao ri kuburu'e, iyanaritu amala'ta. Tapi ingat, iye mi cedde amala monro ki naduang. Makanya alhamdulillah Bapak Haji, tennapodo sehat-sehat ki dan semuanya yang hadir sehat-sehat. Iye na amala'ta iyanaritu wedding iyanaritu jagaiki ki lalenna kuburu'e. Bahkan, Ibu, ini bisa jadi satu pertimbangan. Coba gare. Tabbu memenni, Pak, massumbang narekko engka sitinaja wedding tassumbang narekko takkalaki tuo. Nasaba engka to tau aga naseng, anakku pamatu sumbangka, weh, taddampengekka maraja. Taddampengekka maraja. Coba dari tapada mappikkiri iya engkae ki lalenna masigi bahkan saliweng. Nasaba termasuk itu magala. Nasaba tajokko jam 2 tapoji mua jokka ki masigi e. Tapi coba dari tarekeng-rekeng. Siaga ni pura tassumbangeng untuk tomatoatta maneng. Engka naga koe pura sumbangeng tomatoanna maddatu juta, mappulo juta, akku engka ipitte tana burre. Palingan aga maderri engkalinga, iya toni ko ramalangi nassumbangeng tomatoanna, iyaro lagi almarhum 50 ribu, almarhumah 50 ribu. Makkedaki, we, bara engka kasi nanyameng-nyamengi anakku ko mate na, engka mototu pikiranna lo massappa. Ega moto ba makkunrai mate lakkainna, tapi engka moto wedding nanre. Ega moto anak-anak mate maneng tu apanna, tapi engka mo wedding nanre. Itu bertanda bahwa tennia topa tu mate harus pakengkai anak-anak nasaba engka Puang Allah Ta'ala. Betul? Jadi aja lah makkeda, harus tapaddeppungeng agaga untuk anak-anakta. Yang paling utama kamase adalah agamanya anak-anak kita. Nasaba pekkogi carana weddikki naillo doangeng anakta narekko alena lagi dinassumbanya. Betul tidak, Ibu? Sedangkan alena de naillo doangeng alena, lebbi pako tau laingnge. Lebbi pa untuk tomatoanna. Makanya Bapak Ibu, tabbu memenni untuk beribadah. Narekko engka wettutta mangaji, mangaji memenni. Makanya maderri ka iya makkeda, taparajangekka dampo tomatoakku yang engka hadirna, maderri ka iya makkeda, narekko engka kamase tau umuru'na 60-na taung. Apalagi narekko naliwenni 60. Rata-rata ka makkokkoe narekko irita keadaannya. Paling matanreni umuru'na tau rata-rata ya, 80-na taung. Iya lagi majahanni. Aro, engka ammana makkeda, engka mupa neneku Ustaz taliweng 80-na. Bettuanna rata-rata engka mua liwengi tapi de' nasiaga. Narekko engka umurutta 50 taung, 60-na taung, aja na masetta macigau. Wih, doro mi sappa mupi janda merah. Taddampeng apa, siapa tahu lagi, tanda tujuh. Abang kami mengaku buahnya STNK, sudah tua nakal kembali. Kalau terus masa mau. Iyaro kamase, narekko engka tak mati, ada yang massikkiri mani, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Iya mani. Aja naseng tuli macigau. Wih, apa engka to, auzubillah, iya nakapang yaseng tomatoa mancaji anak-anak, anak-anak mancaji tomatoa. Iya tona tu namakkeda anre gurutta ki Sengkang. Sisala itu antara tomatoa sibawa tomacoa. Sisala antara tomatoa sibawa tomacoa. Iya tu biasa ada yang kalingan. Oh, iya biasa. Iya tu kasi tomatoatta, tomatoa kamputta. Dessa tu namakkeda tau, tu coa kampung. Mate ada perbedaanna. Narekko to makkeda tomacoa, maderri berubah manenni gemme'na, makkafuruni alinrona, elofenni inge'na. Terus, tapi sifa'na pada mopa anak-anak. Nah, ada yaseng, alena mi wedding pangajari anakna makkeda, "Nak, pajokka na masigi, Nak. Makessingki bali bola, alena mo pakacili-cili, mage." Okkolani mappangewang massasa alena turun tangan. Weh, na taisseng tu makkeda ko anak-anak ka masih sijak guru, sicaccai ele-kele, sipoji pemeng kolo-kolo. Tapi narekko idi iyanaritu yaseng tu macoana, tidak mungkin pura sikkada-kadai ele-kele, nappa sipoji siki bali bolata kolo-kolo. Betul? Nah, tapi narekko makkedaki tu matoa kampung, maderri malolo aseddie tau, tapi subhanallah, macca iyatu mangato, macca mappangaja, engka-engkana acara ki masiji'e, macca naira tau makkeda maga tu, narekko to mappano, iyanaritu kato-katoang, aga asenna ero? Kato-kato motor? Tamappano kato-kato siko, macam itu mangato. Bahkan engka itu tu tau macam itu mappatudang ada engka botting. Tapi ke kiri tudang. Engka to macam maroro penne. Wih, maroro, wih, macam itu. Tapi engka itu tu tau Muhammad, namu mallafa-lafa lasuna itu naissengi. Carana, katanya itu ero kata, kalau itu itu kaya. Wih, engka toni wajunna pada engka sayap ada na puri makkalatte. Engka ni makkaya. Wih, cemen, bro. Gaya ngaji. Jadi, makkeda tosi ka iya kase. Ako, ini rontok, anu, tappa, na kenapa ada waktu tak ada, ada. Nasaba engka tomatoa tau maddampengeng sekali ta, siapa tahu bene tanggal 7. Engkana anak dara, mabbaju bodong, mappasang bulu mata cedde. Allah. Alena mappasang bulu mata, tellu lahi lalo. Maccilla ya anak dara. Allah, nakellu sisa sialai apa-apa. Mabbedda si anak dara, mabbedda to, nalenni kamu, nalenni abu-abu. Pada siseng tu pura tak dapur kita listrik. Rasulullah, dia aman narupa kila kita. Makkeda aman kila kita. Jadi mau susu. Masalah ini setidaknya Bapak Ibu anu, isseng aleta. Aku juga, aku macam cara. Ya, ini mah masih manikah masih sekali-kali doang. Aja tosi ka masih gara-gara lino yang lupai akhirat. Betul? Alhamdulillah. Dan yang terakhir. Yang terakhir, Ibu. Ibu. Tapi pakaraja kaddampengi. Narekko to mabbicara tu masalah mabbangun masiji, massidekka, engka metto tu tau liwe sekke'na. Kikkiwi gellang jambatan kalau macekkong. Mama, engka memang tu tau, Ibu. 5 taung ni mabbali bola, de nengka rasaka makkeda macenning mua gade pae. Liwe sekke'na. Inappa, Pak, engka tu tau tellung rupa yaseng sekke. Kali ini madeceng. Masekke niki anakna. Masekke niki alena. Masekke niki tauwe. Pertama, alena yolo. Maderri engka tau more-ore. Aga podangiki anakna. Ma, weddikki je kapang jokka mapparessa, aga naseng. Napole de puskesmas. Jokka siki klinik, mapparatteki aga. Wih, ancana, apa masoli wajak koro. Alah, untuk kesehatan namo to, desi namelo makkamaja tu lo gratis. Nah, aga je mangkokko elo gratis. Ih, kamase, oh. Oh. Jokkaki lagi kamase Makassar, lo kita ini. Tidak boleh gratis. Iwajak aja. Jadi, ancana, aku kesehatan aja kamase. Tapi engka metto tu tau namolo mappalessa massekke kettu alena, magi kira-kira ko tau laing. Iteppu si masigi e, de sirengka alena iteppu. Nasaba aga naseng. Tuli massumbang-massumbang. Iya, parfe'ki masjid, matu nangka tasseru. Mesa pangngeng. Makkeda tosi ka iya waseng, aku puraki massumbang, engka natapikkiriki iya tu. Makkeda napake muaga panitia iya rega de, napake toi ga massanra galung iya rega na de. Aku napake panitia e, alhamdulillah untuk masih. Tapi narekko napake massanra galung, alena moto tu madosa. Subhanallah. Segala sesuatu diserahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja, tapi intinya adalah ikhlas. Ah, tapi yang terakhir, engka metto tu tau, namo anakna nasekkeke to. Wih, engka maderri kasi anak-anak aga naseng. Mama, oppo. Mama, ula-ula. Aga naseng. Mesangka anak mengkalingai. Makkeda naseng. Anna aga je. Keling sikut. Matu gula-gula. Matu garoppo siro. We, Puang Allah Ta'ala. Ibu. Engkalinga ka madeceng na. Akko de' metto gaga kasi wedding talengngi anakta, aja mo tamacai. Tacalomoi. Coba takkala lapangan aleta gurutta beccu. Magai kira-kira pappilbitta Bapak Ibu? Narekko engka mua taita dui'na tu mapatta, tapi nassekkena. Magi kira-kira pappilbitta? Aro? Sukkuruki Bapak Ibu engka mua idi anakta. Wedding millau pangelli garoppo, maga manekki sittau saisa, melo to engka anakna tapi de' gaga. Ingat Bapak Ibu, engka tu nengka seddi wettu, Mbok. Melo mopi mitai anakta tapi de' gaga kimbokna tabe. Sukkuru mokki narekko engka mopi anakta ki bolata. Baja sangadie Bapak Ibu, melo mopi mitai manre garoppo anakta tapi wedding jaji nasalaini. Jokka toni kasi nasappang kalena. Lotta ga maneng agagai. Masa kasi pangelli garoppo to ade taleki. Tapi narekko de' metto pale gaga tacalomo Bapak Ibu makkeda sabbaraki dina. Engka matu seddi wettu nanda wellinga. Anu, subhanallah. Messaba buatku kasi ada Bapak Ibu. Bahkan yang paling penting yang ingin saya sampaikan Bapak Ibu, narekko engka dua tellu anakta, aja lalo na engka passillengenni anakna. Nasaba kadangkala engka kasi anak-anak ipassilengeng tongeng akki matuanna. Bahkan kadangkala engka anak-anak kasi terri tengnga benni. Ada napuada, "Ma, maga de' kasi kakaku mituli jokke. Namotu kasi de' gaga wedding muponcingengki to selleng-selleng mokka." Ingat Bapak Ibu, belum tentu engka anakta maladde tapoji, alena sanreki narekko engkani melo mate. Bisa jadi Bapak Ibu engka kasi anakta tangga malomo, taita makasi-asi tapi alena parakaiki belum tentu malasa. Tidak menjamin Bapak Ibu engka anakta maladde tapoji na paling natulungki. Ingat, tekankan dalam hati, semua anak-anak itu adalah anugerah dari Allah. De' irisseng Bapak Ibu. Makkeda anak tegae renreng ke tama ki surugana Puang Allah Ta'ala. Bahkan kadangkala Bapak Ibu, biasa waktu yang kalinga kapang, makkeda wi kasi ko wita anakku riolo de' gaga naisseng. Tapi alhamdulillah, makkukue kasi. Masya Allah. Bahkan Ibu, engka pura wengkalinga, aga naseng yang seddi laputtu matoe kasi anakku. Maraja tongeng ni, padahal kasi wettunna beccu samanna kasi dalle ko tuo, tapi subhanallah, mancaji hafiz ni makkukue pakkapala Al-Quran. Aduh. Jadi makanya dari itu Bapak Ibu, mulai hari ini sayangi semua anak-anak kita tanpa membeda-bedakan. Aja mua Bapak Ibu, makkeda engka aga-agata melo tapake, tapannessana makkeda ini tapoji melo tale. Karena yakin dan percaya, insya Allah setiap anak-anak memiliki kelebihan masing-masing. Dan yang paling terakhir, marilah kita berikan kesadaran kepada diri kita masing-masing, karena tidak ada manusia yang sempurna. Mudah-mudahan Bapak Ibu dengan niat ingin memperbaiki diri kita, wedding ammeng yaccinrolai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, natapada maddempung baja sangadie akkilaleng suruga pammasena. Amin, amin, ya rabbal alamin. Oke. Demikian yang sempat saya sampaikan, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Buah mangga, buah kedondong, buah alpukat, buah sirsak, buah langsat, buah rambutan, itulah nama-nama buah-buahan. Mohon maaf apabila ada kata-kata saya yang kasar, karena saya memang adalah makhluk yang kasar dan bukan makhluk halus. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.